Bueno, pues hoy toca unboxing de Panupli, como viene siendo habitual últimamente, porque es verdad que se está convirtiendo en una de mis tiendas favoritas, por muchos motivos, y algún que otro Funko más que tengo antiguillo por ahí, que todavía no os había enseñado, ¿vale? Así que va a ver qué viene en la cajita. Intro y empezamos. Hola soleras, bienvenidos un día más a un vídeo de mi canal. Lo primero, daros las gracias porque siguen subiendo los suscriptores. Os debo un sorteo, como ya sabéis, que va a ser dentro de muy poco, quizás en el siguiente vídeo o en el próximo, porque estoy concretando unas cosillas. Y eso, que muchas gracias. Vamos a empezar con el unboxing de hoy. Como os acabo de decir, es de Panupli, ¿vale? Aquí tengo la cajita que ya he abierto para ahorrar tiempo y porque aquí viene el albarán y tal. Como siempre, Panupli, el flyer de siempre. Os lo leo otra vez por si acaso nunca habéis comprado en esta tienda. Vuelvo a repetir que la tienda a mí no me paga nada, pero es verdad que tiene un servicio exquisito. O sea, los envíos tardan entre 24 y 48 horas. Tiene envíos gratuitos a partir de 35 euros. Y tiene muy buenos precios, ¿vale? Aparte de una sección de ofertas, que hay Funkos que merecen muchísimo la pena. Bueno, pues ya está. Que ya te digo, no voy a hacer tampoco más promoción porque no me pagan nada, vamos, básicamente. Siempre vienen súper bien enviadas, o por lo menos a mí hasta ahora, siempre que he pedido, me viene una caja grande y después dentro otra caja más pequeña, que es donde realmente vienen los pops o las figuras. Bueno, a lo mejor se ve un poco en cámara que tengo todo esto lleno de cajas. Es una montaña de cajas realmente ahora mismo, porque tengo una mudanza en breve. O sea que me voy a mudar, me voy a cambiar de piso. Así que estoy acumulando cajas para cuando haga la mudanza tener cajas donde meter los Funkos, ¿vale? Bueno, pues voy a abrir la cajita y ahora os la enseño. Abrimos. Aquí vienen 3 cositas, ¿vale? Y aparte os voy a enseñar 2 cositas más de otra tienda. Bueno, pues mira, nada más abrir. Aquí tenemos la primera de las figuras. Espérate que no me acuerdo ni cómo se llama. ¿En serio se llama así este tío? Bueno, pues aquí tenemos a Rintra, o Rintra, o Tirititran, no sé. Es de 15 centímetros, es el toro del Doctor Strange, ¿vale? A ver, dejo la caja por aquí un segundito. Ahí. A ver, mire, la película esta de Doctor Strange, la verdad es que me ha gustado bastante, ¿vale? No me he comprado. Este es el primer Funko que me compro de la película. Os enseñé, que de hecho no es por nada, pero creo que fui el primer... a ver, yo no me considero youtuber. La primera persona que enseñó el chase del Doctor Strange de esta película en YouTube. Si no fui de los primeros aquí en España, si no fui el primero, de los primeros, porque dio la casualidad que un amigo fue a una tienda y se lo encontró, ¿vale? Y estaba recién salido. De hecho, si miráis la fecha del vídeo, veréis que tengo razón, que si no fui el primero, de los primeros. Eso sí, no era mío. Y entonces, de los que sacaron de la película, la verdad es que no había muchos que me hicieran gracia. Me quiero comprar a Wong, porque el exclusivo de la convención no lo tengo. Este es regular y es primo hermano del de la convención. Ese sí me los quiero comprar. Quiero intentar conseguir el Doctor Strange Chase para mí. Y yo creo que de esta película poco más. Y este, como sabéis que me gusta un Funko grande, ¿vale? Y el personaje en la película sale muy poco. Pero lo que es el Funko en sí me hace mucha gracia y me gustó mucho. Y por eso, más que nada, además, como me gusta mucho también la mitología, pues digo, mira, este sí los quiero. ¿Qué pasa? Los sacó Popinabox a 18 euros, creo que fue 19. Se agotó. Además, yo Popinabox sabéis que intento comprar lo menos posible. Qué susto me acabo de llegar. He cogido la cabeza y se ha venido sola. Digo, ya está, viene partida la cabeza. Y es que, claro, es de Marvel y es Bubblehead. Qué susto me acabo de llevar. El caso, que en Popinabox estaba barato, no lo compré porque si lo puedo evitar, no compro en Popinabox. Y en las demás tiendas que han ido saliendo están hiper caros. Bueno, hiper caros tampoco. Pero mínimo eran 5, 6, 7 euros más que lo que costaba en Popinabox. Y me da mucho coraje pagar 25 en una tienda cuando otra tienda lo tenía a 17.
Total, que Panupli lo tiene de oferta, no sé si me ha costado 18 o 19 euros. Así que si lo queréis, id corriendo, porque seguramente se agotará. Aquí lo tenéis, es Bubblehead, lo que pasa es que como tiene la cabeza tan grande, no se nota mucho. Y espero que podáis ver los detalles. El cuerno es brillante, parece marfil de verdad, no sé si lo notaréis en cámara, ¿vale? Es como, digamos que es como un metalizado blanco. Los detalles, aquí los pendientes, las arrugas del pelo, la lámpara mágica aquí en la mano, el traje, o sea, el pop es una maravilla. Maravilla. No le falta un detalle, y las pezuñitas. Es que yo soy de la opinión, yo es que también soy en mi vida en general, soy de caballo grande ando no ande. Yo soy de la opinión que todos los pops deberían de ser de 15 centímetros, pero claro, si es de 10 y no nos caben, pues de 15 nos cabrían muchos menos todavía. Pero a mí un pop de 15 centímetros me flipa muchísimo. Vamos por el siguiente. Bueno, pues ya tengo la cajeta aquí, os comento. Solo vienen dos cositas más, un pop y un Mystery Mini, ¿vale? El pop lo he comprado para hacer un regalo. Y resulta que cuando llegó a casa la caja me acordé que tenía versión Chase, ¿vale? ¿Qué pasa? Que si sale la versión Chase, evidentemente me lo voy a quedar yo y le compraré otro regalo, otro igual a mi amigo. ¿Por qué? Porque mi amigo no colecciona Funko, es simplemente un detalle. Porque es una cantante que él es mega fan y digo, ay mira, pues como está baratito se lo voy a comprar y se lo regalo por su cumpleaños, un detallito, porque ya os digo que no colecciona Funko. Tampoco creo que vea mis vídeos, por lo tanto si sale Chase no se va a enterar. Y si no sale Chase, pues se lo regalaré. Si sale Chase, pues le compraré otro. Y es Britney Spears de la gira Circus. Aquí la tenéis, ¿vale? Yo no soy muy fan de Britney Spears. A ver, sí, Give Me Baby One More Time y todo eso a mí me pilló con mis 17 y 18 años. Y no tengo ninguno de Britney Spears. Por eso digo que si es Chase me lo quedo, porque sería mi primer Funko de Britney Spears. Y la verdad es que hasta me hace un poquito de ilusión, sinceramente. Y si no, pues se lo daré. No sé si mirar o tocar. Tocar, mirar, tocar. También os digo que sería la primera vez que me toca un Chase en Panupli. Y no creo yo, bueno, yo con la suerte que tengo. A ver, esto no es, esto... ¡El Chase! ¡Tócate los huevos! No me jodas. ¿En serio me ha tocado el Chase? O sea, que lo pedí para un amigo, que el Chase me da igual porque no lo pedí ni siquiera para mí. Va y me toca. Y cuando realmente quiero un Chase... En la mayoría de las veces, evidentemente, simplemente por probabilidad, no me toca. Tócate los huevos, que me ha tocado el Chase. A ver, ¿y el Chase? Creo... A ver, ¿dónde está la tarjeta? Buscaré la foto y os la pondré, porque vosotros lo sabréis mejor que yo. Qué fuerte, que me ha tocado el Chase. Oye, por cierto, mi primer Chase en Panupli. También es verdad que de los pedidos que he hecho, no sé si alguno tenía opción Chase o no. Supongo que sí. Y nunca me había tocado ningún Chase de Panupli. Es la primera vez. Pues mira, Panupli, os podéis fiar de que os vienen Chase también. Como os decía, buscaré una foto porque yo creo que la normal es sin gorro, si no recuerdo mal, y la Chase es con gorro. Por cierto, me estoy acordando que hay una personita que tiene un canal de... O sea, un canal no, una cuenta de Instagram que se llama Choco de Funkos, que... Ella es mega fan de Britney, o sea que ahora mismo me estará odiando, en el buen sentido de la palabra, si es que lo tiene, de alguna manera. Vale, creo que el Chase es que tiene gorro y el gorro es glitter. Y la que es normal viene sin gorro. Viene con peana porque los pies son súper pequeñitos, ¿vale? Y la verdad, oye... Este Funko está muy bien hecho. No le falta un detalle, ¿eh? Me atrevería a decir, porque, a ver, no los tengo, pero conozco las figuras de Britney. Me atrevería a decir que es de las mejores figuras de Britney que Funko Pop ha hecho. A ver si os puedo enseñar todos los detalles. Mirad ese cuerpo, esa ropa, la media de rejilla, ¿vale? Está súper bien hecho. Todos los detalles. Y por detrás, que no sé si lo podréis ver, en la espalda tiene la B de Britney. No es Britney, porque no es TH, es solo la T, es Britney, ¿no? Bueno, como se diga. Bueno, espero que lo podáis haber visto, porque está muy bien hecho. Y el gorro es de Diamond. Lo que pasa es que como es negro, no sé si se notará en la cámara. Pero el gorro es Diamond.
Ya os digo que creo que la versión normal es sin gorro. Y esta viene con gorro y encima el gorro es Diamond. Así que voy a tener que comprar otra para regalársela a mi amigo. Vamos por lo siguiente. Y lo siguiente que queda en la caja, que ya es lo último, es un Mystery Mini de los villanos de Disney, que no sé ni por qué lo metí en la cesta, porque dije que no iba a comprar ninguno más, porque tuve relativamente, no, sí, tuve suerte. Cuando compré 5 o 6 que compré del tirón, tuve suerte y digo, bueno, no voy a comprar ninguno más, pero pues que sinceramente, pues no sé por qué lo compré. Ah, creo que compré esto para que pasara los 35 euros y el envío fuera gratis. Sí, creo que fue por eso. Y por eso digo, bueno, pues aprovecho, porque las Funko Europe se han agotado ya, ¿vale? Pues creo que fue por eso. Y digo, bueno, pues aprovecho y me compro otro Mystery Mini de los malvados de Disney. A ver si tengo suerte y me toca alguno que no tenga, ¿vale? A ver. Pues así por la forma no sabría decir cuál es. A ver. ¿Hades? No, Hades, como sea Hades, lo flipo porque Hades no me salió la otra vez. Ah, no. Úrsula. Úrsula ya la tengo. Uf. Ay, qué coraje me ha dado. Me había hecho ilusiones. Una de 6, Úrsula. Bueno, pues ya tengo otra repetida. ¿Qué vamos a hacer? Pensaba que era Hades. Bueno, pues ahora os voy a enseñar 2 Funkos que tengo ahí de hace tiempo y ahora os explicaré por qué no os lo he enseñado antes, ¿vale? Venga, vamos a por los funkitos. Bueno, estos 2 Funkos, pedí uno en Popina Box, en reserva, y ha tardado como 4 meses en llegar, cuando hace ya por lo menos 3 meses o más que está en todas las tiendas. Me llegó hace 2 días y tenía otro guardado de anterior, que no sé si también lo compré en Panupli o en Frikimon, no me acuerdo dónde lo compré, y quería enseñaros los 2 juntos porque es lo que pega, enseñar los 2 juntos. Y son, a ver si sé los nombres. Bueno, May y Red May. Vaya, lo de la película Red de Disney. Tengo esta desde hace meses y llevo esperando esta de Popina Box desde hace meses, en plan 3-4 meses mínimo, ¿vale? Me llegó el otro día, ya tengo las 2 juntas y ya os las puedo enseñar. Como estaréis hartos de verlo, o hartas de verlo, o artes de verlo, en todos los vídeos, porque ya tiene su tiempo, los voy a sacar de la caja y os lo enseño directamente fuera. Un segundito, que vuelvo. Pues aquí los tengo, fuera de la caja. La verdad es que están muy chulas. Primero, la niña, que a priori es una niña normal y corriente, me encanta porque tiene gafas con cristalitos. Sabéis que me encanta una gafa con cristalitos y una translucidez y unas cositas. Y la niña como tal, la postura que le pusieron, la encuentro bastante... no bastante. Digamos que es como deberían de ser todos. Una postura dinámica, con un movimiento, un gesto, un algo, y no en plan croissant como antiguamente, que siguen habiendo algunos Funkos que siguen haciendo así. Con su rebequita y tal, la encuentro bastante fiel a la de la película. Y este es una cucada. Pesa, está relleno. Y es que, claro, es la misma postura, pero al ser tan gordito el mapache rojo, y de 15 centímetros más grandecito y tal, es súper cuco. La versión Flocked, a ver, sinceramente os lo digo, llega un momento que no tengo sitio, me estoy quedando sin sitio, ¿vale? De hecho, muchos Funko los tengo todavía en cajas porque no tengo dónde ponerlos. Salió la versión Flocked en Funko Europa, ¿vale? Pero valía 27 euros. Y esta me ha costado en Popina Box, no sé si han sido 18. Entonces, pagar casi un 40% más o un 30% más, pues echad las cuentas vosotros, ¿vale? 10 euros más, vaya. Por el Flocked, a mí en ese momento no me merecía la pena. Así que me compré este, que no es Flocked, y la niña a juego. Así que tenemos aquí a la niña en su variante niña, valga la redundancia. Ahí la tenéis. Y a la niña en su variante panda rojo. No os lo enseño mejor porque estaréis hartos de verlo, ¿vale? Pues nada, ya tengo las 2 figuras de la película Red. Si no me acuerdo mal, se llamaba Red, ¿no? Sí. Que por cierto, para mi gusto deberían de haber sacado a las amigas también. Pero bueno, ese es otro tema. Así que nada, chiquitos, chiquitas, chiquites. Hoy estoy muy inclusivo. Que hasta aquí el vídeo de hoy. Que ya sabéis que para suscribiros tenéis un botón por aquí. Para uno de mis últimos vídeos, un botón por aquí. Dadle like por aquí, campanita por aquí. Y nos vemos en el próximo vídeo. ¡Mua! Adiós.